Po 5 miesiącach bezligowej piłki do rywalizacji o punkty przystąpią w piątek trampkarze GTV Stadionu Śląskiego Chorzów. Obie nasze drużyny wiosną grać będą na szczeblu wojewódzkim. Zespół z rocznika 2001 być może powalczy o awans do pierwszej ligi, a ekipa z rocznika 2000 będzie chciała obronić tytuł mistrzów Śląska wywalczony jesienią. Trampkarze starsi do wiosennych rozgrywek pierwszej ligi wojewódzkiej przystąpią z pozycji najlepszej drużyny w regionie. Jesienny sukces podopiecznych trenerów Pawła Grycmana i Macieja Biernackiego był dużym wydarzeniem dla zawodników. O obronę tytułu łatwo nie będzie. Jesienią z ligi spadły Polonia Bytom i Górnik Zabrze. Awans wywalczyły silne Podbeskidzie Bielsko-Biała i Gwarek Zabrze. Stawka zapowiada się więc na bardzo wyrównaną, ale stadion znów chce po prostu wygrywać. Liga jest bardzo mocna, bardzo wyrównana. Każdy będzie chciał wygrać. Nie będzie już na pewno takiej serii, jak myśmy mieli, czyli 7-8 meczów z rzędu wygranych. Nie sądzę, żeby taka seria się komuś przytrafiła, choć jeżeli się przytrafi, to mam nadzieję, że ponownie nam się przytrafi. No, tak jak powiedziałem, liga bardzo mocna, no, ale my w każdym meczu chcemy wygrać, czemu nie? Czemu nie walczyć o zwycięstwo? Trener Biernacki przekonuje, że jego zespół dobrze przepracował długi okres przygotowawczy do wiosennych zmagań. GTV Stadion rozegrał kilka bardzo ciekawych sparingów. Drużyna z rocznika 2000 dobrze zaprezentowała się też w turnieju Chorzów Cup, w którym była najmłodszą ekipą w całej stawce. Ten turniej rocznika 99 międzynarodowy u nas, który był tutaj organizowany i szczególnie ten pierwszy mecz z Odrą Wodzisław, gdzie byliśmy, uważam, zdecydowanie lepszym zespołem i stworzyliśmy sobie mnóstwo sytuacji, graliśmy agresywnie i z zaangażowaniem, no i naszym celem jest, żeby grać tak w każdym meczu i realizowaliśmy te założenia, które założyliśmy sobie przed meczem w 100%, no i to jest jakby ten mecz, ten turniej takim wykładnikiem, do czego chcemy dążyć. Dla naszych 15-latków nadchodzi ważne pół roku. Kończą wiek trampkarza, a po wakacjach będą już brali udział w rozgrywkach juniorów młodszych. Wiosną będą zatem nie tylko bronić mistrzowskiego tytułu, ale też walczyć o swoją pozycję w kolejnym sezonie, w którym będą rywalizować o miejsce w drużynie ze starszymi kolegami. Ważne pół roku, oni teraz gdzieś fizycznie pójdą do góry, bo mamy paru wysokich i dobrze zbudowanych chłopaków, ale gdzieś ten zespół mamy niższy niż pozostali nasi przeciwnicy, a teraz będzie taki okres, gdy oni pójdą do góry i gdzieś będziemy mogli już na tle fizycznym też rywalizować z tymi mocniejszymi, że tak powiem, zespołami. No, a gdzieś tutaj na pewno w następnym roku gdzieś ten zespół, gdzieś paru chłopaków będzie grało, mam nadzieję, bo nie można nic przesądzać w roczniku starszym już w Śląskiej Lidze. Trampkarze starsi ligę rozpoczną w nadchodzącą niedzielę. Ich rywalem będą dobrze znani rówieśnicy ze Skry Częstochowa. Początek tego meczu o godzinie 13. Nie wiem, czego spodziewać się, szczerze mówiąc, po rywalu, bo nie wiem w jakim składzie personalnym ten zespół będzie tutaj u nas występował, gdzieś sprawił nam ten zespół dużo problemów w pierwszej rundzie, mimo że mecz u siebie wygrany 5-0, ale z przebiegu meczu było naprawdę ciężko, no i przegrany mecz 4-3 na wyjeździe, gdzie naprawdę było bardzo ciężko, no gdzieś tam paru zawodników zostało przesuniętych wyżej ze Skry, graliśmy z nimi sparring tej zimy, wygraliśmy gładko 5-0, no ale liga to liga, sparring to sparring. Tak jak mówię, no, punkty są na boisku, trzeba je podnieść, a żeby je podnieść, trzeba szanować swojego przeciwnika, trzeba być w 100% zaangażowanych. No i my mamy zamiar, nie ukrywam, mecz wygrać pewnie, ale bez profesjonalnego podejścia nie będzie to możliwe. Również w niedzielę swoje rozgrywki zainaugurują trampkarze młodsi GTV Stadionu Śląskiego. Podopieczni trenera Arkadiusza Miedzy, którzy jesienią dopiero na finiszu przegrali rywalizację o awans do pierwszej ligi z Zagłębiem Sosnowiec, raz jeszcze spróbują powalczyć o czołowe lokaty drugiej ligi wojewódzkiej. Poziom rozgrywek jest sporą niewiadomą. W 8-zespołowej stawce są aż 4 nowe drużyny. Tak naprawdę ciężko mi powiedzieć, czy będzie to trudniejsza, czy łatwiejsza, bo doszło do nas drużyny, z którymi tak naprawdę jeszcze nigdy w życiu nie graliśmy. Drużyny z Myszkowa, drużyny z Lublińca, drużyna Silentu, drużyna GKS-u Katowice. 4 nowe drużyny i 4 z zeszłego roku, Raków Częstochowa, Polonia Bytom, czy też Sząbierki, które wyglądały bardzo ciekawie. I tak naprawdę powiedzieć, kto jest faworytem tych rozgrywek, bardzo ciężko.
Bardzo ciężko, ja myślę, że to czas pokaże, a pozycja, jaką my będziemy mieć, to naprawdę na chwilę obecną jest ciężko wskazać. Trener Miedza nie stawia swojej drużyny w roli faworyta rozgrywek, ale jednocześnie wiesza poprzeczkę podopiecznym naprawdę wysoko, bo jeśli naszym 14-latkom udałoby się poprawić wynik z jesieni minionego roku, wywalczą sobie awans do elitarnego pierwszoligowego grona swojej kategorii wiekowej. Cały czas z chłopakami tutaj rozmawiamy na temat, jak podejść do każdego kolejnego meczu. Staramy się traktować, że każdy następny mecz, każdy kolejny mecz ma być to mecz, który jest ostatnim moim meczem, tak? Ja myślę, że dla nich każdy mecz będzie miał duże znaczenie. Ja zastanawiam się tylko nad jednym, czy ustawiając sobie cel, tak jak to było w zeszłym roku, bo w zeszłym roku ustawiliśmy sobie cel, żeby zająć pierwszą trójkę, czy tam pierwszą trójkę, tak? Udało nam się zrealizować ten cel. W tym roku chcemy powalczyć o jeszcze większy cel, ale czy nam się to uda, będziemy robić wszystko, żeby tak było. Drużyna z rocznika 2001 intensywnie przepracowała bardzo długi okres przygotowawczy do wiosennych zmagań. Bardzo okres trudny, bardzo ciężki można powiedzieć i bardzo dobry dla chłopaków, aczkolwiek możemy też powiedzieć, że po okresie przygotowawczym, który miał miejsce w drugim tygodniu ferii, duża grupa nie tylko w tym roczniku, ale i również w pozostałych rocznikach doznała różnych chorób, różnych kontuzji. No i bywały treningi, że trenowaliśmy po 6-7 zawodników, ale na całe szczęście, jak to było dzisiaj widać, frekwencja jest 100% i z tego się cieszymy. Co do treningów, nad jakimi pracowaliśmy, no my cały czas pracujemy nad techniką, bo tutaj są duże braki. Jeżeli zagramy tak jak w pierwszym sparingu i tak jak w ostatnim, to możemy być spokojni o ten sezon zbliżający się. W pierwszym meczu wygraliśmy z Silentem, właśnie Dąbrowa Górnicza 6-3 w Dąbrowie Górniczej, a w ostatnim spotkaniu wygraliśmy z Gwarkiem Zabrze 2-1 na własnym obiekcie. Jeżeli tak będziemy wyglądać jak w tych dwóch sparingach, to możemy być spokojni, ale jeżeli potnie nam się gdzieś noga, to może być różnie. Pierwszy mecz Stadion rozegra w niedzielę o godzinie 9. Podopieczni trenera Arkadiusza Miedzy zmierzą się w Dąbrowie Górniczej z tamtejszym Silentem.